Wanyuma y'ikitambo kya misa ekyo kwiguraho parishi egyo mu butongore Mayomba agambire bwana mukuru n'akakiiko akarabe nikebembera parishi egi okwombekyera Ekelezia egi ahamusingye gw'eka. Okwombeka parishi eno empyaka mutandike hakwombeka eka hamaka habwokuba parishi yona ikalire hamaka. Omukoro gwo gwigoro parish ya St Adolf Holy Cross Kanyabakope gwitabirwemu n'abanyabutegetsi. Kuruguno ebwanga bwange habwa amasanyalazi oruguudo ebintu ebibiri ebi kandi ngoza kuraganiza tukuja kutwara akasimu kaingi kataito muna msanga kuzireke eje kwa gahikira hano Kanyabakope. I have my uttermost assurance that this place is going to change. My uttermost assurance. Tinna kugulicha kuona obi woroho batoroho baleto mshaka ekikaro kini kigenda kukolaki mweyongere kukora na amani. Ningoza kubagambira abantu bange bona nobarora mbazoka kurundi habwokuba ebyokulya tubira Kyenjojo tugera kisibikire ebyokulya nobwo kutaha mukayo omuntu okamara mu wiki na kuraza na kulisa na kuraza. Father Ronald Kawoya mwanyuma yo kumukwasa parishi atugambire byakwenda kutandikiraho gukora. Esira lyange nza kuleta kwikiriza deep in the faith eby'omwoyo kandi eby'omubiri kijja kuba kyakabiri. Eirwaro nkeyo tuliyetaaga habwokuba omuntu omulwaire lisobola kwesengereza. Tugenda kulita kugenyekesa education like nursery school, primary school yaitu okujongeramu amaani. Parishi ya Kanyabakope eyirwa had parishi ya Charles.